Ini yang dinamakan katut belang. Dari postur tubuh sangat beda, warna pun beda gitu lur. Jangan disamaratakan sama yang sudah pro ya. Ini yang sudah pro kayak gini. Insya Allah lah, bukannya sih handal, enggak, ada yang lebih handal lagi gitu. Cuman nekat bae sih jane. Nek soal kecokot mah kabeh-kabeh wedi. Bebek kecokot apa mending nyakot geding.